פיין, אונז האלט מיר דא, אונז האלטן עכט דף קנ"ד עמוד ב', אינמיטן די גמרא, מען גייט skip ן יעצט א האלבע עמוד, מיט לערנען די היינטיגע דף און נאכדעם וועלן מיר צוריק קומען. לאמיר גיין צו די, אונז האלט מיר דא, איתמר, דף קנ"ה עמוד א', איתמר, קטן מאימתי מוכר בנכסי אביו. so אז מ'רעדט מיר דא פון ירושה, מען רעדט דא פון א מעשה אין בני ברק וואס מ'האט נעכטן געהאט אין די דף, וואס מ'האט געוואלט אויפגראבן ווי אלט ער איז, צו ער האט רעכט צו פארקויפן, על כל פנים איז דא א קטן, איז דא מחלוקת אזוי, איינער א קטן האט גע'ירש'נט, וואס איז די עידזש וואס א קטן קען פארקויפן קרקע? so מען רעדט נישט, איז מטלטלין קען מען פארקויפן גראדע ביי א יונגערע עידזש אפילו פון בר מצוה. א קטן וואס פארשטייט וואס גייט פאר, הפעוטות מקחן מקח וממכרין ממכר, במטלטלין. ווייל מטלטלין איז נישט אזא מורא'דיגע, מען דארף נישט האבן א מורא'דיגע דעת, ס'איז נישט אזוי וויכטיג, ס'איז נישט אזא big deal, לאמיר זאגן ער האט געמאכט א שלעכטע deal, אז מה? אבער קרקע, קרקע איז א איז א big deal, איז וועגן דעם אמ איתמר, קודם מאימתי מוכר בנכסי אביו רבא אמר רב נחמן בן שמונה עשרה שנה, רב הונא בר חיננא אמר רב נחמן בן עשרים שנה. so אדער אכצן אדער צוואנציג יאר אלט, ביז דעמאלטס קען א קטן נישט פארקויפן קרקע פון ירושה. אויב האט ער אליין somehow באקומען א קרקע במתנה אפשר, איז די קרקע קען ער יא פארקויפן, איך care נישט, ס'איז דיינס טו מיט דעם וואס דו ווילסט. אבער דא דא א ירושה, איז דא דא אן estate, ס'איז דא דא א גאנצע זאך, איז די קרקע גייט ער נישט קענען פארקויפן ביז ווילאנג ער ווערט אדער אכצן אדער צוואנציג יאר אלט. זאגט די גמרא, והא דרבא לאו בפירוש איתמר אלא מכללא איתמר. אה, נמחק. so מ'גייט דאס אויסמעקן. מתיב רב זירא. מעשה בבני ברק, צווייטע מעשה אין בני ברק, באחד שמכר בנכסי אביו ומת, ובאו בני משפחה והרהרו לו אם קטן היה בשעת מיתה. זייער א ענדליכע מעשה צו די מעשה פריער. by the way. קען זיין די זעלבע מעשה. so, לאמיר זאגן ס'איז די זעלבע מעשה, איך זע נישט קיין סיבה צו זאגן ס'איז א אנדערע מעשה. יא, דאס איז די מעשה וואס מ'האט נעכטן געזען, אויף קנ"ה עמוד א'. איז, מעשה בבני ברק באחד שמכר בנכסי אביו ומת ובאו בני משפחה והרהרו לו אם קטן היה בשעת מיתה ובאו ושאלו את רבי עקיבא מהו לבודקו. אמר להם אי אתם רשאים לנוולו ועוד סימנים מסוימים להשתנות לאחר מיתה. so דאס איז די מעשה וואס מ'האט נעכטן געזען. ס'איז געווען א דין תורה, מ'האט גע'ירש'נט א ירושה. די יונגסטע ברודער איז געגאנגען און ער האט פארקויפט זיין, ער האט פארקויפט א קרקע, יעצט די לקוחות קומען און לאמיר זאגן זיי זיי האבן גענומען די קרקע, איז דא דארט דין תורה, נעכטן האט מען געזען ווער ס'קומט אין תורה, צו די ברידער נעמען די לקוחות, די נעמען די ברידער, וואס א חילוק, ס'דא דארט א דין תורה, און מען גייט solve ן די פראבלעם אן אויפגראבן דעם קטן, און און מאכן א autopsy, און אזוי גייט מען settle ען די דין תורה צו געבן א גדול אדער א קטן, זאגט די גמרא אזוי. בשלמא למאן דאמר בן שמונה עשרה שנה, היינו דכתב ואמרי ליה מהו לבודקו. אלא אי אמרת מבן עשרים כי בדקו ליה מאי הוי אמרת למה רחמי שלא ושאר אז אי ראיה שבן עשרים ועשרות לחץ לא מייבם. איז די מעשה אזוי. די הלכה איז אז ווען ווערט א מענטש א גדול? א מענטש ווערט א מענטש ווערט א גדול ווען? שתי שערות. די עידזש האט בעצם זייער זייער א שוואכע השפעה אויף, meaning עס האט א secondary השפעה אויף א מענטש איז א גדול אדער נישט. א גדול איז מען קובע ווען א מענטש develop ט זיך, puberty בעצם, דאס איז די ווארט, יא. דעמאלטס ווען א מענטש, ווען ווען א קטן הייבט זיך אן develop ן, איז דעמאלטס איז ביי א יונגל דאס איז שלושה שנים ויום אחד, א מיידל איז עס יונגער, איז עס שתים עשרה שנים ויום אחד, דעמאלטס איז איז אונז האבן א געוויסע הנחה אז די דעת פון א מענטש און די גוף פון א מענטש develop ט מיט די same time, לכאורה דאס איז די fundamental הנחה אויף וואס די גאנצע זאך איז געבויט. ווען קען ער הייסן א בר מצוה? ווען קען ער הייסן א מענטש מ'קען רעדן מיט בנוגע ער איז א מחיוב מצוות, ער וועט ווערן responsible מיט די עבירות, ער קען פארקויפן זאכן, די אלע זאכן איז אוועקגעשטעלט, יא קענסט מיר געבן מלקות whatever it is, די אלע זאכן איז אז אויב די מענטש איז גוף האט develop ט איז האב איך א געוויסע הנחה אז זיין שכל האט זיך אויך develop ט, און ממילא איז איז ער א גדול. די ווארט פון צוועלף און דרייצן יאר אלט איז אז אויב איינער ברענגט סימנים פאר דעם, זאג איך די סימנים זענען נישט קיין עכטע סימנים, ס'איז א שומא, ס'איז גארנישט. איך זאג אז ס'איז א fluke און עס איז נישט עכט א סימן. דאס וואס צוועלף און דרייצן טוט אויף איז אז נאך צוועלף יאר אלט און דרייצן יאר אלט, ווען א מענטש ברענגט צוויי שתי שערות, דעמאלטס איז מען קובע דעם מענטש אלס א גדול מדאורייתא. יעצט, וואס אויב איינער איז נאר געווארן צוועלף אדער דרייצן יאר אלט, מען מאכט אים א גרויסע party מיט די בר מצוה, ס'איז בעצם נאר א ceremony, ס'איז נישט עכט קיין גרויסע משמעות, מדאורייתא גייט מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, נאר אונז האמיר א געוויסע חזקה, ס'איז דא חזקה אין די גמרא, אז נאך איינער ברענגט, נאך איינער איז א געוויסע עידזש, איז די סימנים קומט שוין מיט די עידזש, און ממילא. אונז האבן א געוויסע חזקה אז אויב ער איז דרייצן יאר אלט האט ער מסתם אויך שתי שערות. אבער וועגן דעם אין בעלז למשל מצה באקן לאזט מען נישט קיין בר מצוה בחורים באקן מצות, right? פארוואס? וועגן דעם, ווייל ס'איז נישט גענוג. ווייל ווייל ס'איז נישט גענוג, און פאר עס איז דא גאנצע שאלות נאך איז קידוש און די זאכן, די זאכן קומען אויף כסדר ביי דאורייתא'ס וועגן בר מצוה בחורים ווי ווייט מ'קען זיך פארלאזן אויף זיי. על כל פנים איז פיין. יעצט די גמרא שאלה איז אזוי. דא איז דא א דין תורה צו ער איז א קטן אדער א גדול. וואס גייט מען טון? מ'גייט אים אויפגראבן. וואס האפסטו צו טרעפן? דער וואס וויל prove ן אז ער איז א גדול, לאמיר זאגן, וואס וויל ער טרעפן? ער וויל טרעפן שתי שערות, right? יעצט, אויב האסט נישט געטראפן שתי שערות, וואס גייסטו prove ן? ער איז א קטן, ממילא איז נישט גוט. יעצט, די פראבלעם איז, אז אויב די קינד, יעצט איז אזוי, אונז האבן דא נישט קיין דין תורה וועגן זיין עידזש, ס'דא birth certificate, אונז ווייסט מען פונקטליך ווען ער איז געבוירן, so די שאלה קטן גדול איז סימנים, right? ס'איז נישטא דא קיין שאלה ווי אלט ער איז, יעדער איינער ווייסט ווי אלט ער איז. די פראבלעם איז אז ווען איינער איז צוואנציג יאר אלט אפילו ער האט נישט קיין סימנים איז ער א גדול. ווייל ס'איז דאך דא א גבול ווי לאנג מ'גייט זאגן א מענטש איז א קטן ווייל ער האט נישט קיין שתי שערות. ווייל ס'איז דא געוויסע מענטשן וואס גייען קיינמאל נישט באקומען שתי שערות. איז דער מענטש at a certain point גייט מען זאגן okay, ער איז א סריס. יעצט אויב ער איז א סריס און he at a certain age איז ער שוין א גדול. so אונז גיימיר זאגן די גמרא זאגט אז ווען איינער איז צוואנציג יאר אלט איז ער א גדול. ווי מען establish ט א מענטש אלס א סריס ווען ער איז צוואנציג יאר אלט. איז אויב אזוי, אויב אונז ביידע ווייסן מיר ער איז צוואנציג יאר אלט, איז וואס גייסטו טרעפן? וואס גייסטו זוכן? מען רעדט פון א מעשה שהיה. ניין ניין ניין, איך זאג דיך יעצט פון וואס מען רעדט. איז אויב איז אויב איז צוואנציג יאר אלט, אויב, meaning אזוי, ניין ניין ניין, די שאלה דא איז אזוי, אויב קען ער נישט פארקויפן, די שאלה דא איז אזוי, אונז האבן געהאט א שאלה אין די גמרא קודם איינמאל זיי מוכר בנכסי אביו, פון ווען ער איז אכצן אדער פון ווען ער איז צוואנציג? זאגן מיר אזוי, בשלמא פון ער איז אכצן, אונז ביידע ווייסן מיר ער איז אכצן, נאר איך זאג עס איז אכצן אבער ער איז א קטן. גראב אים אויף, מ'וועט זען צו ס'איז שתי שערות אדער נישט. אויב מ'גייט נישט טרעפן שתי שערות האט מען גע prove ט ער איז א קטן. און אויב האט ער יא שתי שערות קען ער פארקויפן ווייל ער איז אכצן יאר אלט און ער איז א גדול. פיין. יעצט, אויב די הלכה איז אז ביז צוואנציג יאר אלט קען מען נישט פארקויפן, מען קען נאר פארקויפן קרקע פון ירושה ווען איינער ווערט צוואנציג יאר אלט, דאס איז די גמרא פאר דו האסט אריינגעמאכט, איז די גמרא א מחלוקת צו ס'איז אכצן אדער צוואנציג, so לאמיר זאגן אז ס'איז צוואנציג, יעצט וואס איז די דין תורה? די דין תורה איז צו ער איז א קטן אדער א גדול, נו, פיין, וויאזוי גייסטו דאס prove ן? ס'איז נישט אמת, צוואנציג יאר אלט איז ער א גדול, ווייל אפילו איז א סריס איז ער א גדול, איז אויב אזוי איז איז וואס האסטו דערפון? מה יש לך מזה? זאגט די גמרא, בשלמא למאן דאמר בן שמונה עשרה שנה, היינו דקא סברינן ממילא בודקו, פארוואס וועגן מ'גייט discover ן אז אפילו אונז זעמער ביידע מודה אז אכצן אפשר איז ער קטן, אפשר א גדול, whatever it is. אלא אי אמרת בן עשרים כי בדקו ליה מאי הוי והתנן, בן עשרים שלו שתי שערות יביא ראיה שבן עשרים, ברענג א birth certificate, והוא הסריס, און ער איז די סריס וואס מ'רעדט פון, וואס די הלכה איז לחולץ ולמייבם. איז אויב אזוי, איז אויב איז אויב אזוי, וואס איז פון די מעשה אז אין דין תורה דארט האט מען געוואלט אויפגראבן איז א ראיה אז אז בן שמונה עשרה שנה נישט בן עשרים, ווייל ווען ס'וואלט געווען בן עשרים וואלסטו גארנישט ווען אויפגראבן. אמר ר' שמואל בר יצחק אמר רב, זאגט די גמרא לאו איתמר עלה, אמר ר' שמואל בר יצחק אמר רב, איש הנולד בו סימני סריס. גמרא ניין, דארט אין יבמות די סוגיא איז, די גמרא זאגט אז ס'איז נישט אמת, ווען איינער איז בן עשרים שנה איז ער נישט קיין automatic סריס, ער נישט, נאר ווען איינער האט סימני סריס, ס'איז דא געוויסע סימנים וואס א סריס האט, ס'איז דא סימנים, סימני גדלות, וואס דאס איז די סימנים, די developmental סימנים וואס האפענטליך יא, רוב געזונטע מענטשן האבן, דאס איז סימני גדלות, און נאכדעם איז דא סימני סריס, און דאס איז סימנים אז דער מענטש איז אנדערש, דער מענטש איז א סריס, איז די סימנים פאר איינער איז צוואנציג יאר אלט ignore ט מען די סימנים, דאס מיינט גארנישט, ווייל ס'קען זיך נאך טוישן, קען זיין ווען איינער develop ט סימני סריס ביי צוואנציג יאר אלט איז דעמאלטס ער א סריס, לא עלינו ולא עליכם, איז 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 עלינו עליכם זענען שוין נישט קיין סריסים, אבער נישט אונזערע קינדער, אבער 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 די זאך איז אז אז יעצט אה זאגן זיי, זאגט די גמרא נישט קיין שום ראיה, ווייל דא איז דא א שאלה צו ער איז א גדול אדער א קטן, איז גיימער אים אויפגראבן און מ'וועט זען צו ער האט סימנים סימנים, אדער איז לאמיר זאגן ער איז צוואנציג יאר אלט, איז צוואנציג יאר אלט האסטו מיך געפרעגט אז אפילו ער האט נישט קיין סימני גדלות איז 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 ער נאך אלץ א איז ער נאך אלץ א גדול, ווייל ער איז א סריס, זאג איך ס'איז נישט אמת, ער איז נאר א גדול צו האט סימני סריס, so ממילא אויב האט ער נישט סימני סריס איז מ'גייט אים אויפגראבן מ'גייט זען, אונז ווייסן מיר ביידע אז ער איז צוואנציג, איז אויב האט ער נישט קיין סימני גדלות איז ער ווידער א קטן. איי איז automatically א סריס און נישט קיין סריס, ווייל סריס דארף האבן סימנים. איז ממה נפשך, אדער גייט מען טרעפן סימני סריס, אדער סימני קטנות, סימני גדלות, נישט קיין נפקא מינה. מען גייט קענען establish ן צו ער איז א קטן א גדול אפילו ער איז 20 ווייל 20 איז נישט קיין automatic pass אז איינער ווערט א גדול. ס'ארבעט נישט אזוי, ס'איז דא סימנים. און whatever סימנים ער איז, קען מען טרעפן אויב מ'גייט מאכן א autopsy. די גמרא זאגט מ'גייט נישט ווייל סימנים עשויים להשתנות. אבער די די רצון לכתחילה פונעם אויפגראבן איז געווען אז אז 20 יאר אז אוודאי די עידזש ווען איינער א קטן קען פארקויפן איז 20, און 20 איז נאך אלץ נישט קיין automatic גדול ווייל ער דארף סימני גדלות און אדער סימני whatever איז. און די סימנים קען מען טרעפן ביים אויפגראבן ממילא האסטו ווידער נישט קיין שום ראיה וואס די עידזש פון וואס די עידזש פון פארקויפן קרקע ווען איינער איז צו 18 צו 20, ביי ביידע ווען זיי דארפן סימני גדלות. אמר רבא די אמר רבא דייקא נמי דקתני והוא הסריס, שמע מינה אז נישט. אז אז ס'נישט automatically, ווייל די גמרא זאגט אזוי, בן עשרים שנה שלוים זיי זיין יביא ראיה שהוא בן עשרים והוא הסריס, און ער איז די סריס. כאילו וואס איז די גרויס אויב automatically איינער וואס ברענגט נישט סימנים ביז ער איז עשרים איז automatically א סריס, איז וואס די והוא הסריס? זאגט די גמרא ניין, דאס איז והוא הסריס, דאס איז כאילו מיט א תנאי אז ער האט געברענגט, נישט והוא הסריס און ער איז די סריס, ווי איז דאס איז בתנאי אז ער האט געברענגט סימני סריס. פיין. זאגט די גמרא וכי לא נודע סימני סריס עד כמה, איז ביז ווען ווען איינער האט נישט געברענגט קיין סימני סריס, אונז האבן יעצט געזען אזוי. א קטן וואס ברענגט, סתם, אלץ וואס אונז האבן געשמועסט אפילו וואס שטייט נישט אין גמרא, א קטן וואס ברענגט שתי שערות איז א קטן, ס'טוישט נישט די status פון א קטן. meaning וואס מיינט א קטן? סתם פארקערט, יעצט קומט מען דאך זאגן אז דאס איז נישט די ווארט. איינער אונטער 13 א זכר אדער 12 א נקבה וואס ברענגט שתי שערות, זאגן מיר אז ס'איז גארנישט, ס'איז א שומא בעלמא, ס'איז גארנישט. פון די עידזש פון 12 און 13 וואס מען ברענגט סימנים, קען איז מען קובע על פי זה אז די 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 בחור אדער מיידל זענען א גדול, און זיי ווערן א גדול לכל דבר וענין, יעדע זאך אין די וועלט. דאס איז פון עידזש 13 איז מען eligible צו צו verify ען סימני גדלות. דאס גייט ביז 20. יעצט, 20 יאר אלט איז שוין שייך אז איינער זאל ברענגען סימני סריס, prove ן אז ער איז א סריס און מיט דעם גייט ער ווערן established א גדול. ביז דעמאלטס, דער בחור ווי 17 18 יאר אלט גייט זיך ארומדרייען אויב ער האט נישט קיין שתי שערות איז ער א קטן, און און אבער אויב at the age of 20, נישט פארדעם, ברענגט ער סימני סריס, איז על פי די סימני סריס גייט מען מאכן גייט מען אים מאכן א גדול. וויל די גמרא יעצט וויסן איז, וואס אויב ער האט נישט קיין סימני סריס? איז די ערשטע זאך איז אויב איינער האט נישט קיין סימני סריס גייט ער ווייטער זיין א קטן. ביז ווען? אזוי זאגט די גמרא, עד כמה תני רבי חייא עד רוב שנותיו, ביז איינער איז 36 יאר אלט, וואס דאס איז רוב שנותיו, ווייל ימי שנותינו בהם שבעים שנה, איז א מענטש לעבט 70 יאר on average אין יענע צייטן, ברוך השם היינט די average איז העכער, אבער ימי שנותינו בהם שבעים שנה איז די רוב שנותיו איז 36 years old, איינער 36 years old, דעמאלטס זאגט מען אז ער איז א גדול אפילו האט נישט קיין שתי שערות. כי אתו לקמיה דרבי חייא, ווען מען פלעגט קומען measure ן און פרעגן שאלות אין הלכות גדלות, קטנות, איז I guess מען האט נישט געברענגט קיין בר מצוה בחורים, מסתם האט מען געברענגט מענטשן וואס מען האט שוין איז געווען worrisome אז זיי ברענגען נישט קיין סימנים, איז פלעגט מען ברענגען צום צו רבי חייא, און איז האט ער געזאגט אזוי, אי כחיש אמר ליה ליברא, ואי איברא אמר ליה ליכחיש, דהני סימנים זימנא דאתי מחמת כחושה זימנא דאתי מחמת בריותא, אז אויב זיי זענען געווען overweight האט ער זיי געזאגט זיי זאלן פארלירן וואג אפשר וועגן דעם קומט נישט קיין סימנים. אויב זענען זיי געווען malnourished פלעגט ער זאגן זיי זאלן גיין אויפפעטענען אביסל, איז פארוואס? ווייל סימנים האט זייער אסאך צו טון מיט די די nutrition פון די מענטש, און ממילא איז מ'דארף זיין געזונט, און אויב מ'איז געזונט קלאפט קלאפט די גוף בעסער, ווייל אסאך מאל, איך ווייס למשל מיין מומע איז די זי האט געעפנט organization עי טיים, איז איך האב געהערט פון איר אפאר מאל אז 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 אסאך מאל דא מיידלעך וואס האבן couples וואס האבן infertility issues און נאך אביסל investigation איז די מיידל למשל האט גע crash diet ווען זי איז געווען יונגער אדער אזעלכע זאכן איז די זאכן traumatize ן די גוף און און ס'איז cause ט גרויסע problems cause ט delays cause ט עכטע infertility issues על כל פנים אבער די זאכן, דאס איז ממש וואס די גמרא זאגט, סימנים, וואס דאס איז בעצם, יא, דאס איז די development פון דעם ענין, איז דאס איז זייער שטארק affected ביי וויאזוי די מענטש עסט, און וויאזוי די מענטש טוהן extreme sports מיט אלע מיני זאכן, דאס האט effects אויף די מענטש, און וועגן דעם דארף מען זיך watch ן. איבעיא להו. אונז האבן א מחלוקת ווי אלט איינער דארף זיין צו קענען פארקויפן קרקע, אדער 18 אדער 20, meaning again, דא רעדט מען פון קרקע וואס ער האט געירשנט. קרקע וואס איינער האט געירשנט, ער קען זיין א גדול פון היינט ביז מארגן, די שאלה איז אבער ווי אלט דארף ער זיין, אדער אכצן אדער צוואנציג, וויל די גמרא וויסן וואס מיינט אכצן און צוואנציג, אכצן און צוואנציג מיינט eighteen plus, אדער מיינט עס seventeen ויום אחד, ווייל יעדער איינער ווייסט אז די טאג וואס דו ביסט געווארן 17 האט זיך געענדיגט דיין זיבעצנטע יאר אין דיין לעבן, און איך געדענק האבן א גאנצע וויכוח, וואס איז געווען די וויכוח? וואו ס'איז געווען אזעלכע קולות איך געדענק שוין נישט, די וויכוח איז געווען, איך מיין, די point איז געווען אז 12 אזייגער, יא, 12 אזייגער איז די לעצטע מינוט פון די צוועלפטע שעה, ס'איז נישט די ערשטע מינוט פון די נעקסטע שעה, right? 12 הייבט זיך אן די נייע שעה. יא, meaning 12 o'clock איז די לעצטע מינוט פון די שעה וואס האט זיך אנגעהויבן 11:01. Right? 12 o'clock איז דאס איז די לעצטע, דאס איז די לעצטע מינוט, און נאכדעם הייבט מען שוין אן, יעצט איז 12 מיט נאך איינס. Right? ס'איז געווען שוין א ריזיגע וויכוח, כ'ווייס נישט, גענומען צוויי שעה פשוט מסביר צו זיין די נקודה, I don't remember, כלפי מה דברים אמורים, איך קען נישט געדענקען, ס'איז געמאכט א נפקא מינה פאר עפעס, איך געדענק פשוט נישט פארוואס. יא יא, דאס איז נישט געווען די ווארט. הגבורים איז די point איז אייביג אז אז די די ווען איינער ווערט 13 יאר אלט איז די טאג די טאג פון זיין birthday בעצם די לעצטע טאג איז די לעצטע טאג פון די פריערדיגע יאר, right? So די די וועג וויאזוי עס הייבט זיך אן אייביג איז מען גייט אריין די ערשטע טאג אין די נעקסטע יאר און די טאג נאכדעם. יא דאס איז פשוט. יעדן טאג האט יעדע יאר האט א געוויסע amount פון טעג, איז די שאלה דא איז אזוי. ווען אונז זאגן מיר 18 דארף ער אריין טשעקן אין די אכצנטע יאר, meaning ער דארף זיין 1701, 1701 איז דעמאלטס מיינט אז די 01 מיינט ער איז שוין אין די אכצנטע יאר, ער האט שוין איין טאג אין די אכצנטע יאר, א צוויי דריי פיר פינף זעקס, ער ציילט אריין אין די אכצנטע יאר, אדער ניין, אדער איז עס 18 איז דעמאלטס, ווייל דעמאלטס האט ער שוין די גאנצע אכצנטע יאר, איז די שאלה וואס מיינט 18. יא. איז אין די ערשטע יאר, right? זיכער נישט, ניין. וואס הייסט ער האט נישט קיין עידזש? ער האט נישט אין די יאר. ער האט נאכנישט קיין יאר, ער האט מינוטן, יעדע מינוט. ווען דו רעכנסט א מינוט, האסט שוין א שעה? ניין, דו האסט נישט די שעה. עס קוקן, די 12 אזייגער ביינאכט איז zero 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 אויף די clock, יא? איז וואס געשעט? נאכדעם, עס איז zero ווייל עס האט zero פון די נעקסטע טאג. יא? יעצט, נאכדעם האט ער א מינוט פון די נעקסטע טאג, האט נישט קיין שעה, האט א מינוט. נאכדעם גייט ער באקומען א שעה. פיין. איז יעצט, איז די שאלה דא איז ווען אונז זאגן מיר איינער דארף זיין 18 יאר אלט, דארף ער זיין 18 גאנץ יאר אדער דארף ער האבן אריינגעביסן אין די אכצנטע יאר? דאס איז די שאלה דא אין גמרא. איבעיא להו, תוך זמן כלפני זמן או כלאחר זמן? רבא אמר רב נחמן תוך זמן כלפני זמן. רב שיילא אמר רב נחמן תוך זמן כלאחר זמן. א מחלוקת בדעת רב נחמן. צי תוך זמן, דהיינו 17 און א האלב יאר אלט, איז ער 18 אדער איז ער נישט 18? דאס איז די שאלה. איז די גמרא והא דרבא לאו בפירוש אמר לך דלא. אז דאס איז נישט געווען בפירוש אז רבא האט געזאגט אז רב נחמן האלט אז ס'איז תוך זמן, נאר מ'האט געזען א מעשה און אזוי האט מען אפגעלערנט. וואס איז געווען? דהאי די תוך זמן די אזל זבין נכסי. איינער איז געווען תוך זמן און ער האט פארקויפט נכסי, לאמיר זאגן אונז האלטן מיר די שיעור איז 18 יאר אלט און ער איז געווען א בחור פון 17 א האלב יאר אלט און ער האט פארקויפט א קרקע. אזל לקמיה דרבא אמר ליה לא הוסיף עליה כלום. איז רבא געזאגט אז ס'איז גארנישט ווערט. יעצט מאן דחזא סבר משום דתוך זמן כלפני זמן. So יענער געהאלטן, דער וואס האט געזען די spectator, דער וואס איז געשטאנען אין זייט האט געזען, אה, ס'איז געווען דא א בחור, ער האט, ער איז געווען 17 א האלב יאר אלט, ער האט פארקויפט, זייער גוט, אז ער האט פארקויפט, און רבא געזאגט ס'איז נישט גוט, פארוואס זאגסטו רבא ס'איז נישט גוט? ווייל די שיעור איז 18 יאר אלט און ער איז 17 א האלב, עס קומט אויס תוך זמן כלאחר זמן. זאגט גמרא ולא איז נישט גערעכט. התם שתיתא יתירא, וואס? כ'הער נישט. וואס האב איך געזאגט? איז פיין, insert כלפני זמן יעדע מאל כ'זאג כלאחר זמן אין די מעשה. זאגט די גמרא ולא שתיתא יתירא חזא ביה דהוה משחרר ליה עבדי. גמרא ניין, יענער איז געווען א אויסדריקליכע שוטה, און ממילא רבא האט רבא האט געזען ווי יענער האט פארקויפט זיינע עבדים, ער טוט reckless business deals און ממילא ער פארשטייט נישט. So קען זיין לעולם תוך זמן כלאחר זמן. קען זיין איינער וואס איז 17 יאר אלט און צוויי חדשים האט שוין די דין פון 18 יאר אלט און ער קען יא פארקויפן. נאר אויב דו prove סט פאר בית דין אז דו ממש פארשטייסט נישט אין ביזנעס, איז דעמאלטס בית דין גייט אוועק נעמען דיין רעכט צו פארקויפן. By the way קען זיין אפילו ער איז נאך 25 יאר אלט, איז אפשר די certain point אז בית דין זאגט דו ביסט נישט, נישט, אז דו ביסט נישט qualified, דו קענסט נישט מאכן קיין ביזנעס. פיין. שלח ליה רב גידל בר מנשה לרבא ילמדנו רבינו. איז רב גידל בר מנשה געשיקט פאר רבינ'ן ילמדנו רבינו. תינוקת בת ארבע עשרה שנה ויום אחד, יודעת טיב משא ומתן מהו. so אונז האמיר געזען אז דאס האט נישט עכט מיט גדלות און קטנות. דאס האט מיט דאס האט מיט פארשטיין ביזנעס. יא ווייל ס'קען זיין איינער איז א גדול בן פופצן דרייצן בר מצוה בחור און ער איז טאקע א גדול מדאורייתא, אבער די הלכה איז ער טאר נישט פארקויפן קרקע ביז ער איז אדער אכצן אדער צוואנציג. על כרחך האט עס נישט מיט גדלות, right? על כרחך וואס איז דא? אז מ'דארף reach ן עפעס א געוויסע maturity וואס איז beyond סתם גדלות. איז ר' גידל בר מנשה געהאט א בחור'טע, און די בחור'טע זי האט פארשטאנען זי פארשטייט גוט ביזנעס, יודעת בטיב משא ומתן, זי זי קען פאר אכצן אדער נישט, איז שלח ליה, איז אם יודעת בטיב משא ומתן מקחי ממכר גמור ממכר. פשט איז, די אכצן און צוואנציג whatever it is איז א average, און ממילא לעולם איינער איינער וואס אונז ווייס מיר נישט, איז גיי מיר זאגן אז ווען זיי זענען אכצן אדער צוואנציג גייען זיי קענען פארקויפן, אבער איינער וואס אונז ווייסן מיר להדיא פארשטייט גוט ביזנעס, אזוי ווי דו האסט געזען א מינוט צוריק אז איינער וואס מען האט פארשטאנען קלאר פארשטייט נישט אין ביזנעס קען זיין גייט מען אביסל אפשטופן די שיעור, איז איז איינער וואס מען פארשטייט מען ווייסט זיכער פארשטייט יא ביזנעס, איז דעמאלטס אפילו פאר זיין אכצן קען ער נאך טון ביזנעס. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט רבי גידל בר מנשה ולישאל ליה תינוק, פארוואס פרעגט ער נאר פארוואס פרעגט ער נאר פון פארוואס פרעגט ער נאר פערצן? פרעג בעסער, פרעג אויב ס'איז א מעשה יודע בטיב משא ומתן, פרעג פאר די בר מצוה, פרעג וואס איז מיט א ניין יעריג קינד, א ניין יעריג קינד וואס וואס פארשטייט גוט ווי ממש א געריבענע סוחר, איז וואס איז דעמאלטס? זאגט די גמרא וואס זאל איך טון, ס'איז טאקע א בעסערע שאלה, מיניג פאר אונז איז אפשר א בעסערע שאלה, צו קענען discuss ן, אבער מה שהיה כך היה, ולישלח ליה תינוקת בת שתים עשרה שנה ויום אחד, פרעג אויב אפשר האט עס איז related מיט גדלות און שתים עשרה שנה ויום אחד, מה שהיה כך היה, וואס ווילסטו, איך מיין, אזוי איז די מעשה געווען, די מעשה איז אזוי געווען, און די מעשה איז געווען פערצן יאר אלט, און ממילא פרעגט מען יעצט פערצן איז נאכאלץ valuable information ווייל ס'איז פאר אכצן, און ממילא באקום איך א געוואלדיגע information, יעצט ס'קען זיין academically וואלט איך געהאט הלכה'דיג בעסערע information ווען איך פרעג תינוק אדער פרעג שתים עשרה שנה ויום אחד, וועגן דעמאלטס וואלט איך געקענט אפשר צושטעלן צו ס'האט מיט א בת מצוה, צו ס'האט מיט אפילו פאר בת מצוה, צו איינער וואס איז דאס משא ומתן, אפשר גייט מען גייט קענען פארקויפן קרקע פארדעם, גערעכט, אבער למעשה איך ווייס נישט, איך ווייס איין זאך, אויב ס'איז יודעת בטיב משא ומתן פערצן יאר אלט וואס דארט איז די מעשה געווען, און ממילא דאס האט מען געפרעגט, איז דעמאלטס אפילו ס'איז פאר אכצן, איז basically וואס לכאורה קומט אויס פון דעם אז איינער פון נאך די בר מצוה, בת מצוה, וואס פארשטייט גוט ביזנעס, איז הלכה איז אז מען ווייסט ליידער נישט א ביזנעס איז דעמאלטס א exception to the rule. די rule איז אכצן אדער צוואנציג. די exception איז אויב מען ווייסט יודעת בטיב משא ומתן ווייסט מען פארדעם, at least לכאורה פון גדלות. לכאורה. אזוי וואלט איך געמיינט, יא. זאגט די גמרא ההיא א מעשה, ההיא פחות מבן עשרים דאזל זבין נכסי. אבוה כי גידל בר מנשה, so דארט איז געווען איינער וואס איז געווען פחות פון די עידזש, די אכצן צוואנציג עידזש, און ער האט פארקויפט די ירושה, ווייל ער איז געווען א געריבענע סוחר, ממילא ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, די פראבלעם דא איז געווען איז אז די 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 קרובים האבן געוואלט מבטל זיין דעם מקח, זיי זיי האבן נישט געהאלטן פון די גאנצע מקח, ווייל whatever, זיי ווילן אז ס'זאל נישט זיין פארקויפט. די ברידערס לאמיר זאגן די ברידערס אדער אפילו מענטשן ארום און ארום, און זיי האבן נישט געוואלט זאל זיין פארקויפט, so וואס האבן זיי געטון, איז זיי האבן געוואלט, אז זיי האבן אים געזאגט ער זאל act ן ווי א שוטה, און אזוי קען מען מבטל זיין די מקח. לכאורה האבן זיי אים נישט געזאגט פארוואס, אבער זיי האבן געזאגט גיי act ווי א שוטה, וואס זאל ער טון, וואס איז לקמיה דרבא, אמרי ליה קרובי זיל אכול תמרי ושתי בי כושייתא, עס dates און ווארף די פיץ אזוי ביי רבא, ווארף עס אויף די floor. פיין, עביד הכי אמר להו, זבינא לאו זבינא, דער איינער וואס עסט אזוי, ער איז נישט קיין, ער פארשטייט נישט די social norms, ער דרייט זיך ארום ווי א אומערצויגענע קינד, און ממילא ער ער איז עס איז גארנישט ווערט דער מקח. נו, כי קא כתבי ליה שטרא, איז מען האט געשריבן די שטר, אמרי ליה לקוחות, יא, איז basically מ'האט געשריבן א שטר אז מ'דארף דא מבטל זיין די גאנצע מקח, ס'איז אויס מקח. פיין. so ער האט געהאט פארקויפט, און ס'איז אדורכגעגאנגען, די קרובים האבן געוואלט revert ן די גאנצע זאך, האבן זיי געגעבן אים א עצה, קען זיין ער האט אויך געוואלט, יא, איך ווייס נישט, קען זיין ער האט אויך געוואלט עס צוריקדרייען, און זיי האבן אים געגעבן א עצה, זיי האבן אים געזאגט, act ווי א אומערצויגענע קינד און אזוי האט ער געטון און מען האט געדארפט שרייבן א פסק, די פסק איז געווען אז אלץ איז אלץ גייט צוריק. איז דארט לקוחות זענען דארט געשטאנען און זיי דארפן יעצט זיין דא ביי די דין תורה ווי מען נעמט אוועק זייער נכסים און מען געבט צוריק. זאגן זיי די נכסים, זאגן זיי די נכסים, זאגן די די קרובים זאגן פאר די I'm sorry די לקוחות זאגן פאר דעם קינד, גיי פרעג רבא אז ס'איז זייער funny, דא אין בית דין איז דא inflated prices, ס'קאסט דא א שטר אין בית דין קאסט 1000 דאלער צו שרייבן א מעשה בית דין, און א מגילת אסתר וואס איז א גאנצע ריזיגע מגילה קאסט אויך 1000 דאלער, איז זאגט רבא דער קליינער צעטל קאסט מיך 1000 דאלער צו שרייבן די legal fees, איך קען קויפן די געלט א מגילה וואס איז א גרויסע מגילה, איז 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 ס'מאכט נישט קיין sense, די סיסטעם דא עפעס נישט גוט, איז אזוי האבן די לקוחות געזאגט פאר דאס, איז כזו להשתרה אמרי לה לקוחות פאר דעם 18 17 יעריגע בחור, זיל אימא ליה לרבא מגילת אסתר בזוזא שטרא דמר בזוזא, א גאנצע מגילה קאסט א זוז, און פאר דעם דארף איך אויך קויפן א זוז, עפעס איז נישט fair דיינע פרייזן דא מיט דיין מיט דיין בית דין. אזל אמר להו, איז ער געגאנגען איבערגעבן די טענה, אמר ליה רבא אה זבינא זבינא, ער פארשטייט גוט ביזנעס, ער פארשטייט פרייזן, ער פארשטייט דא אז די סיסטעם איז rigged, דאס דארף מען נאר פארשטיין ווען מ'ווערט עלטער, איז אויב אזוי איז ער איז ווינער זון. אמרו ליה קרובי לקוחות גמרוה, זיי האבן די קרובים געזאגט וואס רימי מזל איז, מ'האט אים געזאגט וואס צו זאגן, זאגט רבא ניין ניין, אמר להו, מסביר ליה סבא קומט מסביר ליה סבא מאי דידע, והאי דבר דהכי חוצפא יתירא עבדא חזי ביה, הוא דהוה ביה, דער רבי האט געזאגט אים איך מ'דארף קענען איבערזאגן אויך. איז ביסט גערעכט, אבער ווען ער האט איבערגעזאגט, מ'האט אים מסביר געווען די יסוד, מ'האט אים מסביר געווען די סיסטעם איז rigged, ער האט גוט פארשטאנען, ער קען איבערזאגן, איז אויב אזוי פארשטייט ער. איז איי, פארוואס האט ער געגעסן אזוי? ער האט געגעסן אזוי ווייל ער איז א מחוצף, און ער האט נישט, האט טאקע נישט קיין social norms, אבער נישט יעדער מחוצף איז א קטן, unfortunately. אסאך מאל דא זייער גרויסע מענטשן פארשטייען זייער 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 גוט ביזנעס און זענען גרויסע גראבע מחוצפים און אומערצויגענע קינדער, און אזוי it is what it is. און ממילא איז דער קינד איז איז האט א דין ווי א גדול. פיין, מארגן מיר גייען די נעקסטע סוגיא אין די סוגיא, אבער בעצם זענען מיר יעצט שולדיג דא א עמוד, איז אונז גיימיר איז לאמיר דאס אויסלעשן.